¿me puedes cuidar mi mascota? Ricky, eso es un pescado, hijo. Es un pez, se llama Pelusa. Ricardo, ¿le pusiste el nombre de un gato? Aparte, hijo, cuando se refieren a tener una mascota, se refieren a un pececito, no a tener un pescado en una pecera. Bueno, ¿me lo puedes cuidar o no? Sí, está bien, ahí ponlo encima de la mesa. Gracias, ahorita vengo. Hola, mami. ¿Me prestas 100 pesos? ¿Y tú para qué quieres 100 pesos? No es para apostar, obviamente. Es para otras cosas que no son apostar. Bueno, ¿sabes qué? Te los presto, pero solo si cuidas a la mascota de tu hermano, que tengo que salir a hacer algo rápido. Voy y vengo. Sí, no hay problema. 1 hora después. Hola, ya llegué. ¿Y Pelusa? Se quedó tu hermana cuidando